Tuzan caan tiang hna zong a thawngṭha phuang kho dingin le ngai kho dingin caan ṭha, caan rem, caan sunglawi an kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat um ko seh. Tuzan ah i ruahṭi dingah kai thimmi Baibal caang kan van rel colh ko lai. Luka thawngṭha ngan 19, Luka thawngṭha ngan 19, a hme 31 hi si lai. Luka thawngṭha ngan 19, a hme 31 kan van rel colh ko lai. Pakhatkhat nih zeicahdah mah kha mah kha a hri nan phoih an in ti hna ahcun Bawipa nih a herh tiah va ti ko u tiah a ti hna. Ka van nolh ṭhan rih lai. Pakhatkhat nih zeicahdah mah kha a hri nan phoih an in ti hna ahcun Bawipa nih a herh tiah va ti ko u tiah a ti hna. Tuzan ah ruatṭi sih ti ka duhmi cu kan tlangtar ah hin nangmah thengte an herh ti hi a si lai. Nangmah thengte, nangmah pa, nangmah nu thengte kha Bawipa nih an herh ti hi kan tlangpi a si lai. Thla ka van cam ta ko lai. Ka Pathian, ka Pa, nangmah kan au ṭhan, nangmah kan sawm ṭhan. Na Cathiang hi thlaw na chuah hnawhmi si ko hmanh sehlaw kan chim kan rel tikah a chim a reltu hi minung kan si ṭhan i Bawipa nangmah tel lo ngaingai cun kanmah hmurka lawng chuakmi nih hin mi lung a fianter kho tawn lo i mi thinlung ah rian a ṭuan kho tawn lo i kan Pathian atu caan theng te zongah nang kan au kan sawm ṭhan ko. Na fapa nih na thawngṭha minung ka aupi ka chimpi ka chim ṭhan tikah nangmah nih ka telpi ṭhan rih law, nangmah nih ka pa zuldawi ṭhan rih law, a chimtu nunnak keimah nunnak ah a ngaitu vialte hna nunnak ah Bawipa nangmah nih fiannak he Thiang Thlarau in lam kan hruai ko tiah thla ka cam ṭhan. Nangmah tel lonak hmun ah siamtlin lonak lawng te a si caah nang nih Bawipa ka telpi hram law kan caan hmannak vialte chungah nang i thlak i phuang hram ko. Caan kan pekmi hi a lak si sualnak kha lo ding caah le a ngaitu nunnak ah ai fiang lomi nih fiannak an hmuh i a pemh lomi nih pemhnak an hmuh khawh nakhnga ca dingah nang nih thlaw ka chuahpiak ko. Na ka chuahpiak cang ti zong ka zumh caah kai lawm. Khamtu Jesuh min in na sinah lawmhnak ke thla ka cam Pa Pathian nung. Amen. Jesuh nih voikhat cu a zultu sin hna le mipi sinah bianabia kha a chim dih in an hmaiah cun Jerusalem leiah khan a kal a ti. Olive tlang, Olive tlang i Bethphage timi le Bethany timi khua kha a phan a phanh dengmang tikah a ti. A zultu pahnih hmai a zultu pahnih hna kha hmai ah a hei thlah hna i nan hmai khua ah khin rak kal u law nan va luh pah khin cip bal lomi lafa nan hmuh lai. Cucu a hri va phoih u law hika hin ratpi u tiah a zultu pahnih kha a fial hna. Jesuh Khrih nih rian a ṭuan ning le Jesuh Khrih nih a zultu minung a rian ṭuantu rian an kan fial ning hi minung tuah ning le minung tuaktan ning le minung nih kan kalmi ning ai dang ngaingai. Jesuh nih minung rian a kan fial ning le a kalpi ning hi phundang pi a rak si. Minung ruai ruai minung tuak tuak ahcun ziah thla la fate hi mi ta a simi mi thil a simi amah te i an hren komi va kal riangmang i phoih i amah sin ratpi a fial hna ti hi ruah lengmang tikah minung lei kam cun ai tlak lo ngaimi kha lo. Sihmanhsehlaw Jesuh ruahning le Pathian ruahning hi kan hngalh khawh lo caah a zultu hna lei kam in kan zoh a si ahcun hi thil hi ot a fawi lomi rian a si. Zeicahtiah zultu nih khan va kal tikah mi ta si komi kha a neitu nih mifir rak ti khawh ding kha si. La fate a hri phoih timi cu mi ta mi thil si ko mi kha va phoih tikah a neitu zong nih rak sik khawh, rak vuak khawh, rak mawhchiat khawh a si ti kha minung lei kam cun ruah lo khawh a si lo. Culawng si loin cit bal lomi, hrem bal lomi tinak kha si i macula fate va phoih zong cu ṭihnung ngaimi khi si. Zeicahtiah cit bal lomi, hrem bal lomi cu mi seh kho zong a si, a cawl kho zong a si ti kha minung lei kam cun ruah awk a ṭha lo. Cucu a zultu zong nih hin an ruah hrimhrim la ti hi ka hei ruah vemi cu si. Sihmanhsehlaw a zultu nih an ṭih ko nain a neitu nih sik zong kha an phang ko nain an hngal ko nain Jesuh bia kha an ngaih ve i anmah an ṭihnak kha tuak loin anmah nih an ngamh lonak kha kaltak in Jesuh bia an fu ve i nawlngeihnak kha an ham ve tikah anmah lei ṭihnak le ngamh lonak vialte kha hnu an chit i Jesuh bia ning tein an va kal i la fate cu an va phoih i Jesuh sinah an hruai i an phakpi ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Hika zawn te ah Jesuh nih Pathian nih rian khinhmi, rian fialmi kan si tikah hin a phunphun in kanmah le kanmah chambaunak um ti kha cu chim hau lo a si. Kanmah nih kan tuak kan kan tuak ning ah a si kho lo ti kan tuak mi zong thil tampi um lai. Kanmah le kam kan ṭihnak maw, kan zahnak maw, kan tlinlonak maw, thil tampi um lai. Sihmanhsehlaw Jesuh bia ning in le a nawlngeihnak na lak ve tikah hin a siamtlinnak a ngan hrawmmi siamtlinnak um ko ti kha hika zawn ah fiang tein a langhtermi cu a si. U le nau hna, kum 20 le 2000 le kum 21 le kum 22, kum hnih chung caah nai January ah thimmi minung tampi kan Khrihfabu chungah cawlcang dingin minung tampi thim nan si hna. Hihi Pathian nih an i thim hna tiin kan ruah. Minung nih in thim hmanh hna selaw minung thinlung chungah Pathian nih rian a ṭuan i hi a Khrihfabu caah a peng a ram caah kum hnih chung caah tiin thim tharmi minung tampi nan um. Ai pehmi zong tampi nan um. A pehmi zong kha tukum ca le kum vui caah thim nan si caah thim tharmi tiah kei tinak ka va si. Hi thim tharmi nih tukum chungah kum hnih chungah kan ruah dingmi thil cu hihi a si. Aw, kei cu ka tlak lo hi teh, ka thiam lo hi teh, ka hngal lo hi teh ti thinlung kha nan neih sualnak hnga lo kha hika zawn ah langhter ka duhmi cu si. Ministry kip ah, committee kip ah nai tel bal lonak hmun ah nai tel lai i na tuah bal lomi ah khan tuah na hau cang lai i na si bal lomi ah khan si na hau cang lai i na cam bal lomi cam na hau cang lai i na kal bal lomi ah kal kha a hau cang lai. Cucu Khrih nih fial vemi, Khrih nih a rian thiang ṭuan dingah nangmah nu nangmah pa kha thim ve cangmi na si. Cucaah cun Jesuh nih a zultu pahnih hna laa fate phoih a fial bantuk khan nangmah keimah zong hi number pakhatnak ah fialmi kan si ti kha fian dingah chim ka duhmi cu a si. Nihin ni ah Pathian nih an khinhmi hna rian hi vawlei cungah rian ṭha bik a si. Vawlei cung rian ngan bik a si. Nihin ni ah Jesuh Khrih le Jesuh Khrih hmang in mipi nih kan thimmi hna rian hi vawlei cungah rian ṭha bik a si. Zeicahtiah kan chim khawh? Vawlei cung taksa rian cu, warehouse rian cu, sipuazi kan tuah zongah, thil dang thil dang kan tuah zongah taksa rian vialte cu dongh ni an nei. A dongh ni a dong bak i a pehzulh um ti lo. Sihmanhsehlaw tutan ah kum hnih ca in Pathian nih an khinhmi na rian hi rian ṭha tak a sinak cu hi na rian nih hin taksa zongah thluachuah tampi na cungah a tlunter lawng si loin hi taksa rian a dih hnu zongah thlarau zungzal kan nunnak ca dingah laksawng hmuhnak ding pahnih a kemhmi rian a si caah vawlei cungah rian sang bik taksa he thlarau he a kemhmi rian a si caah rian sang bik, rian ṭha bik, nai khinh i nai ham i nai thimmi rian a si ti kha langhter ṭhan ka duhmi cu a si. Cu tikah la fate kha a zultu nih an phoih i an hruai tikah a neitu nih ziah nan phoih tiah an ti tak hna. An ti tak hna i Jesuh nih a chim bantuk te khan zeidang zeidang thil chim ti lo em Bawipa nih a herh ti bak lawng kha an va leh hna. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. A rian thiang kan ṭuannak ah Pathian rian kan kalpinak ah hin amah nih a chim ning tein amah nih a fial ning tein chim le phuan hi a biapi tuk ti kha hika zawn ah a langhter duhmi cu a si. Pathian rian kan ṭuan tikah kanmah ruahnak, kanmah ṭhun chommi, kanmah ser chommi kha tampi hawihlan ah kalpi kan hmang sual tawn. Sihmanhsehlaw hika zawn ah a zultu hna nih cu ruangah kha ruangah tiah phisin lo tein Jesuh nih ti bantuk tein Bawipa nih Bawipa nih a herh ti bak lawng kha an chim ve i matete cun a dih. U le nau hna, rian khenh na si tikah rian thiah kan si tikah hin zei thil kan tuahmi paoh ah a hmasa bik ah amah Jesuh sawm i amah nih ti ning tein amah nih ṭuan u kal u ti u a ti ning tein amah a bia ning tein kalpi ṭuanpi hi a herh tuk ti kha langhter kan duhmi cu a si. Voi tampi cu a rian thiang kan ṭuannak ah cu Thiang Thlarau nih Jesuh nih Bawipa nih tuah u chim u tiah an kan chimmi kan phuan hlan ah kanmah fimnak in maw kanmah thiamnak in maw mi thathawhnak in maw ai dawhnak in maw kalpi kan hmang tawn. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih an kan duhpiak ning ah cun amah sawm hmasa i amah a duh ning in amah nih a ṭha a ti ning in amah nih a chim ning tein va chim ve le va phuan ve le va ṭuan ve kha a duh ti kha hika zawn ah fiang te kan hmuh khawhmi cu a si. Zeicaahdah cit bal lomi lafa theng te an hrenmi theng hi va phoih i amah sinah ratpi le kalpi hi a thim hnga ti hi ruah awk ṭha lo. La dang cit cangmi hman cangmi tampi an um ko lai va si kaw cu hna pawl cu au loin van ratpi u ti loin cit bal lomi hrem bal lomi thengte hihi zeicah dah Jesuh nih va phoih i amah sinah kalpi kha a fial hna hnga tiah cun kan Pathian nih hin Jesuh nih hin Bawipa nih hin a ṭuan bon peng a tuah bon peng a chim bon peng nih chim lawng kha a za ti lo. Minung a simi paoh nih a rian thiang ṭuan ve cio le a ṭuan bal rih lomi zong nih ṭuan ve, a tawng bal lo nih tawng ve, a hngal bal lo nih hngalh ve. A rian thiang ah kan za tein i tel khawh i cu a rian thiang ah cun ṭuan ve kha Bawipa nih an kan timhmi cu si. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Thonghnih le kum 21, kum 22 caah mithar tampi thim nan si. Thim nan si. Jesuh nih ai cit bal lomi late a thim ve bantukin Deacon na ṭuan bal lomi ah thim na si men lai. Outreach ministry na ṭuan bal lomi ah thim na si men lai. EC committee chungah na ṭuan bal lonak hmun ah thim na si men lai. Sihmanhsehlaw cu na ṭuannak hmun ah mipi nih Pathian nih an kan thimnak hmun ah na ṭuan khawhnak ding ca le mi ca kan nun khawhnak ding ca le innpa sakthlang ca le hi Khrihfabu pi ca le amah Pathian ram caah na cawl khawh taknak na cangh khawhnak tak ahcun zeithla kan herh? An kan hrengtu hri i phoih hmasa kan hau. An kan hrengtu, an kan khittu na hri kha i phoih hmasa i amah Jesuh nih cit hmasa khawhmi si kha kan herhmi cu si. Kan Pathian min thiang thangṭhat in ko seh. La fate hi cit bal lo lomi a hri te kha a va phoih piak i Jesuh Khrih sin a rat tikah Jesuh Khrih nih ṭha a cit khawh. Cu ve bantukin ministry nai telnak hmun ah committee nai telnak hmun ah a ram kauhnak ca dingah zumlotu nih zum zumhnak ca an hman khawhnak ca dingah a ṭam halmi hna nih an hman khawhnak ca dingah khimnak an hmuh khawhnak ca dingah le nihin ni ah a thlurilmi hna nih chim khawh ṭhannak an hmuh khawh ṭhannak ca dingah rian khinhmi kan si ve tikah cu a ṭuantu pa khinhmi pa nih an hrek an kawngtu thil te kha nai phoih nai phoih hmasa ve lo i Jesuh nih an cit hmasa ve lo ahcun Bawipa sunparnak na langhter kho lai lo kan langhter khawh lai lo caah zeidah an hrengtu si nihin ni ah zeidah Jesuh Khrih he nan karlak ah dawnkhantu thi a si ti kha nangmah te nih nai hngalh lai caah cu thil hna cu pakhatnak bik ah i phoih ta hmasa law ti kha chim ka duhmi cu a si. Hrengkawngtu hi an tampi, dawnkhantu thil an tampi. Mi cheukhat caah zu nih man donh sual men lai, sahdah nih maw kunpawng nih maw cakuak nih maw ti bantuk, lungthian lonak nih maw ti bantuk, lihchimnak nih maw ti bantuk. Mi hmai na dir ve tikah, na cawl na cangh tikah dawnkhantu thil tete vialte kha pakhatnak bik ah i hoih ta ve law nangmah pumpak ah nangmah nunnak ah Jesuh Khrih kha fuh law Jesuh Khrih nih citmi sinak ding kha na pumpak nunnak ap hmasa ti kha chim ka duhmi cu a si. La fate cit bal lomi cu Jesuh sin an phakpi tikah Jesuh nih ai cit. Jesuh nih a chak a tlaih i a duh ning tein chak a mer i Jerusalem lei ah sunparnak caah Jesuh nih cit khawhmi a si. U le nau hna, Khrihfabu caah innpa caah sang caah nupa caah pa upa caah rian kan ṭuan la ti kan timh ve tikah hin Jesuh Khrih nih cit vemi kan si kha a biapi tukmi si. Cu Jesuh Khrih nih cit vemi kan si ṭung lo si si ahcun Bawipa sunparnak kan langhter kho lai lo. Jesuh citmi na si khawhnak ca ding ahcun hrengkawngtu thil vialte kha chat ta hmasa law nangmah pumpak iapnak kha nei hmasa nei hmasa ding in kan sawm hna. Cuticun la fate zong cu an hrennak hri an phoih hnuah Jesuh sin a pha i Jesuh nih ai cit ve tikah Jerusalem lei ah ropi ngang in an kal ti kha kan hmuh. Cu an kalnak ahcun mi tampi nih khan Jesuh Khrih kha an thangṭhat i an au e ti kan hmuh kha mu. Siangpahrang cu sunparnak co ko seh, taktak si ko seh tiah mi zapi kha thangpi in le fakpi in an au ti kha kan hmuh. Cuti an au lio ahcun Farasi pawl nih a cheu nih khan a ti kha Jesuh kha pakhatnak a chia lomi hna hruainak maw kan ti la maw, a theology kan ti la maw, system kan ti la maw, quality kan ti la maw, cu bantuk number pakhatnak a chiami pawl hna Farasi cheukhat pawl hna nih Jesuh Khrih kha an timi cu saya na zultu pawl hna hi daihter hna tiah an van ti. Jesuh Khrih nih a lehmi hna cu Jesuh nih a lehmi hna cu hi hna an daih ahcun lung hrimhrim hi au lai tiah a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. U le nau hna, rian khenh kan si tikah Pathian an ṭuanmi kan si tikah Pathian min san au hna usih, phuang hna usih. Chungkhar ah kan fale caah Pathian bia chim sa au hna usih, phuang hna usih. Innpa sakthang caah thlacam piak ko hna usih. Innpa sakthang caah kan si khawh tawk tein kanmah cawl cawl cio hna usih, au hna usih, Pathian min au hna usih, khuang ko hna usih. U le nau hna, nihin ni ah rian khin kan si ko bu i kan au ve lo sual i Pathian kan thangṭhat ve lo sual si si cu lung au, au sual lai. Jesuh Khrih nih lung auter sual lai. Lung hna nau hlan te ah nangmah keimah hi au tuah hna seh. Zumlotu caah au tuah hna seh. Innpa ca au tuah hna sih. Chungkhar ca au tuah hna sih. Miphun ca au tuah hna sih. Nangmah na au lo sual ahcun na inn hmailung nih an kan sual lai. Kan mual a pho sual lai. Jesuh caah Pathian caah a harmi zeihmanh um lo. Nihin ni ah rian khinh kan si chung te ah kanmah le kan thiamnak hmang hna sih. Kan si khawh tawk tein cawl hna sih, caang hna sih. Amah sunparnak caah lungtakep au hlan ah kanmah tu hawi hlan ah au hna sih ti kha hika hin chim ka duh ṭhanmi cu si. Pahnihnak ah cuti Bawipa nih ci khawhmi kan si ahcun Cutiin Bawipa nih Jesuh nih thi khawhmi kan si ve ko ahcun kan chungkhar caah, Khrihfabu caah, miphun caah santlaihnak tampi kan ngei ko lai. Kan Khrihfabu ministry le committee hna hi hitihin Khrihfabu chungah kan cawl kan canghnak hi hi kan biakinnpi kan CLC innpi hin tahchunh ka duh. Ministry hi kai palh sual le ka ngaithiam te u. Ministry 11 um ting ka ruah. Cun committee pawl hi 12 kan um ting ka ruah. Kan zate hin a cawl a cangmi vialte hi 23 kan si tiin ka ruah. Cu kan cawlcanghnak le hi kan innpi hi tahchunh ah nak ah lak ka duhmi cu si. Ministry kan van chim hmasa lai. Ministry 11 hi hitihin kan cawlcangh ning a si. Pathian ram ca kan cawl kan cangh ning a si. Hi innpi hi kan innpi hi Pathian ram kha va si seh law cu chung kan cawl kan cangh ning hi mathin a hnga. Tahchunhnak lak ka duh. Women ministry nu rianṭuannak nu rianṭuannak kan ti la cu nu rianṭuannak hi hi kan kan CLCP kan biakinn pi hin tahchunh ahcun tahchunh usih law inntung te ko usih. Hi inntung vialte hi kan inntung rel usih tung 40 tung 50 can um la. Hi inntung hi nu hna rianṭuannak, nubu kan rianṭuannak, nu vialte kan rianṭuannak hi va si seh law nu bu rian a ṭuanmi nangmah pakhat kha hi innpi a dirnak ca dingah inntung pakhat bantuk na si ti khin i ruat hna usih. A si ahcun hi inntung pakhat kha nangmah cu na va si va si kaw hi inntung nih hin ei kei cu ka celh ti lo, ka phurrit tiah nangmah nan inntung nangmah zawn te kha hei ngol law hi nangmah inntung pakhat te kha vai tel hlah law hei kiak sual law hei tlu sual law cu nangmah inntung pakhat te nai tel lo ruang deh a bau lai. Nangmah pawng a simi vam hna kha an tlu ve lai i an rawk ve lai. Cucu Pathian rian kan ṭuannak ah a kal ning dan kha si. Cucaah ka chim duhmi cu nangmah inntung pakhat te kha Bawipa nih an herh bikmi na si. Hi rianṭuannak ah Khrihfabu rian kan ṭuannak ah nangmah inntung pakhat te kha kan herh. Inntung pakhat na bau ruangah inn kha a ningcang um kho lo, a sawn. Cucaah hi innpi a sawn lonak ca dingah, hi innpi sawn lonak ca dingah women ministry hna inntung 45 simi nangmah tung pakhat te kha Bawipa nih an herh tuk ti kha hika zawn ah fianter dingah chim ka duhmi cu a si. Cun pahnihnak ah youth ministry hi zelṭuang kan ti la cu, zelṭuang kan ti la cu, zel ṭuang tahchunh ko usih. Hi kan ṭuangpi hi thingphel hei phah ko, thingphel hei phah hei phahter ko hna sih. Thingphel tampi ai phahmi ṭuang a si, zel a si. Sihmanhsehlaw, aw kei cu a chungmi nih nan ka lamh tuk ai tiah zel pakhat nih ṭuang pakhat nih nangmah ṭuang pakhat a simi zel pakhat a simi nih khan a kei cu mi nih member nih an ka lamh tuk, ka re thei tuk, ke hnawm in ka lamh tiah vai ngol sual law, vai phok sual law, zel pakhat nih zel pahnih nih nai phawh tikah nai tel lo tikah zeitluk in dah hi kan inn zel hi ai dawh lai lo, a zoh dawh lai lo. Cucaah cu bantukin cu bantukin youth ministry chungah rianṭuanmi vialte hna Nangmah pakhat nih nai tel lo tikah chambaunak tampi um ti kha kan theihpiak u. Cucaah nan upate nih meeting an hrilh maw, thlacamnak an hrilh maw, nai tel lo tikah kai tel lo tikah zeltuang a pawh bantukin a zoh kan chia siam a tling lo timi kha nihin ni ah a langhter duhmi cu a si. Cucaah nangmah thengte zel a simi, ṭuang a simi, nangmah thengte kha hi innpi ai dawhnak ca dingah a siamtlinnak dingah cun nangmah thengte kha na herh tuk ko ti kha chim ka duhmi cu a si. Cun children ministry hi vampangpi hi hei si u law, tlakrawh hi va si u law, tlakrawh le vampang cu a lenglei in thli nih ruah nih ni nih tuahmi an si. Ah kei cu nilin caan ah nin ah ka linh tuk, ka celh ti lo. Ruah sur caan ah ruah nih a ka surh tuk tiah ka celh ti lo tiah tlakrawh pakhat nih vai phuak u law, vai hlong ṭhan u law, vampang pakhat kha vai la ṭhan tuah u law, nanmah zaka ai lakmi ruangah khan a awng hnga i thli lut hnga, ruah a lut hnga, ni lut hnga i a chungzel pawl ha zeitluk dah an rawk hnga. Cun caan sau deuh caan sau deuh ahcun nangmah na kuatmi ruangah na pawng i zel pakhat kha vam pakhat kha tlakrawh pakhat kha a cim kho ṭhanmi a si. Cuti cun rianṭuannak ah nangmah pakhat thawngin nangmah pakhat na bau thawngin nai tel lo thawng khan vampang vialte kha a hnu ah a rawk kho an si. Cucaah hi vampang pi a pih thainak ding le a pih pengnak ding ahcun nangmah pakhat te kha hi innpi an herh tuk ti kha langhter ṭhan ka duh. Cun outreach i rian a ṭuanmi outreach ministry hi hi a caan pheu a dipi khi va si si law hi a khu in a khutu pi a di khi va si si law va si u law hi a dipi hi a chung vialte thli in ruah in ni in a himnak dingah a khuhtu a si. Cu nangmah pakhat nih pahnih nih hi caan pheupi zur khatpi nangmah va si law ei ruah nih a ka surh tuk cang ka celh ti lo ni nak lin tuk cang ka celh ti lo thli ka celh ti lo tiah vai ngawl law vai phong law vai phuak law nangmah pakhat zur khatpi caan pheu nih nai phuah tikah ruah a sur tikah a zut lai i zel kha a rawk lai. Ni a linh tikah a chung thil vialte a linh hna lai i an rawk dih lai, an thu an man lai. Cucaah hi innpi kha zoh a dawh ti la lo. A thu a manmi inn ah cang kho lai. Cucaah cun nangmah na rianṭuanmi te nangmah pumpak kha na biapi tuk. Nangmah pakhat pumpak di na um lo ruangah hin inn a tling kho ti lo. Cucaah nangmah pumpak na sinak te khan hi innpi tlinnak dingah nangmah theng te kha an herh tuk ti kha hika zawn ah fianter ka duh ṭhan. High school ministry thlalang ong thi si u law thlalang ong vialte he high school ministry kha hei si ko men u e thlalang ong nih Ni linh paoh ah keimah nih hin ingtu ka si ve. Hei ti u, thli vialte khamtu keimah ka si ve. Ka celh ve ti lo, ni chiar thi nih tong ve, ni nih tong ve, ruah nih theh peng. Ka thaw zong i ka celh ve ti lo tiah nangmah thlalangawng kat kha vai ngawl ve law. Zeidah kan lawh lai? Nangmah lai ngawlnak lai zuhnak kham zeitluk dah thli luh ṭhan lai i zeitluk dah ni luh ṭhan lai i zeitluk in dah ruah ti nih hin chung a pheh ṭhan lai. Cucaah nangmah nai ngol ruangah, nangmah na sinpit lo ruangah, nangmah nai biatak lo ruangah khan hi inn cu a rop khomi dirhmun a dir ṭhan. Cucaah thlalangawng kat a simi High school ministry nangmah theng te kha an herh ko ti kha chim ka duh fawn. Music ministry pawl nan nih hi hit va si u law a lumnak hi va si u law e kan nih pawl aw chun he zan he a lumnak lawng te kan si ve kan cawk ve ti lo tiah vai din u law nihin ni ah nan hngalh ve bantukin Khuasik a hung chuak atu lio caan ah hit tlawmpal te nazi pathum pali hmanh hit a rawk i hit a stop sual ahcun innchung ah kan celh ti lo. A chung i tlong lengmi minung nih kan celh ti lo, i khawh zong si lo, to khawh zong si lo, i nga puang. Cu bantukin nangmah music ministry pakhat nih nangmah na hmun na hma te ah na um lo tikah nai dinh tikah zeitluk dah temnak a chuah inn timi a siam tling ti lo i nangmah nai ngol ve ruangah nai tel ve lo ruangah nai biatak ve lo ruangah khan innchung ṭhutto kha a nuam kho ti lo i inn kha lawmhnak um kho lo ti kha langhter ka duh. Cucaah nangmah music ministry hi Khrihfabu chungah nangmah theng te kha kan herh hna ti ka langhter ka duh. Cu bantukin media ministry zong nanmah hi AC va si u law a kihnak petu va si u law tha la chuah tikah a kihnak ai awp tikah a kihnak um lo tikah zeitluk in dah innchung kan um khawh ṭhan lo, zeitluk in dah kan celh ṭhan lo. Cu bantukin nangmah nih na rian ah na siamtlin lo tikah nai biatak huam lo tikah cun innchung ah zeihmanh nuamhnak um ti lo i hi innchung ah hin minung um khawh kha a si ti lo. Cucaah cun inn a tlin khawhnak ding le a nomh khawh ve nak ca ding ah cun nangmah media ministry AC kha a biapi tuk mi na si ti kha langhter ṭhan ka duh. Cu bantukin Board of NZB Ministry nangmah hi mei va si. Kan biakinn vialte CLC vialte a ceutertu mei khi nangmah va si. Mei hrimhrim cu hit te hna AC te hna cu mei hna um ve lo cun mei hna mi ahcun kha pawl vialte kha ai op dih ve, mah op te ai op dih ve. Cun mei lo cun atu zongah thawngṭha kan chim kho hnga lo. Mei lo in cun zeihmanh tuah kho lomi thil a tam tuk. Rawl zong kan chum kho lo. Aw, cu bantukin nangmah NZP nai tel ve lo i nai biatak ve lo i nangmah na zawn te kha na tlolh sual ve a si si ahcun nihin ni ah inn pakhat timi a tling kho ti lo. Khuasaknak ah tuntuknak ah ministry kalnak caah ding ah khan a siam tling kho lo. Cucaah nangmah theng te kha na hmun na hma theng te kha Bawipa nih an herh ko ti kha chim ṭhan ka duh. Cu bantukin Board of Deacon Ministry zong nangmah hi ti ve selaw ti lo in minung nun khawh si lo, rawl chuan khawh si lo, i khol khawh zong a si lo, ti lo nun khawh a si lo. Cucaah deacon rianṭuantu vialte hna nih nan i biatak sual lo i nanmah le hmun le hma cio te ah nan cawl nan cangh sual lo i midang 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 kha na rinh sual hna ahcun nihin ni ah thil a si kho lomi tampi um. Nangmah ti na um lo si si ahcun an zong ning khawh a si lo, caan sau zong kal khawh si lo caah nangmah theng te kha hi CLCP nih nangmah theng te kha an herh i nangmah theng te nai tel ve lo si si ahcun a siam ting lo ti kha hika zawn ah chim ṭhan ka duh. Pahranak mission, Board of Mission Ministry, nangmah hi hreh hi va si law hreh kan ti la cu atu di an khenhnak di a tannak hrehpi va si law hi hreh nih hin a keimah zong di nih campheu nih sau tuk a ka nenh ve cang i ka celh cawk ti lo, ka fak ve hei ti lo, vai ngawl lo, vai zuk lo, vai la lo, nangmah nai lak cang ah khan cun a dipi kha a cimh ve hau. Cu bantukin mission pawl nih nanmah le nan rian cio ah, nan hmun le nan hma cio ah nan tolh sual cicet i nanmah le hmun le hma cio te ah nan tlinh lo sual i nan daithlan sual si si ahcun hi DP a cim kho. Cu a cim hnu hnu ahcun a chung thil vialte kha ai rawk kho ṭhan mi an si. Cucaah mission ministry zong nangmah theng te kha an herh tuk hna ti zong ka langhter ka duh. A donghnak ah support ministry nannih hi innkhar va si u law hi innpi CLCP a hrenhtu a chung thil a tlau sual la tiah a vengtu cu innka te si. Kan innka thi a za tein hrenh loin chun he zan in um hna sih, a chung thil tampi tlau la, a chung thil tampi ai rawk la. Cu bantukin support ministry hna zong kha hi inn a siamtlinnak ca dingah, a chung mi vialte a himnak ca dingah nangmah kha na herh khun. Nangmah pakhat te kha nangmah pakhat te na cawlcanghnak ah na daithlan sual i na cawlcanghnak ah nai biatak lo sual si si ahcun hi inn chung in khuasa mi vialte le a chung thilri vialte hi an him lo ti kha langhter ka duh. Cucaah cun langhter ka duhmi cu ministry 11 nan zaten nan biapi tuk, nan biapi tuk. Nanmah le hmun le hma cio tu ah Pathian nih an pek ding cio hna in dir khawh peng zuam ko hna sih. Pathian rian kan timi hi kan thiam lo zongah kan thiam lo ning te dir ko. Kan hngal lo kan hngal ning te dir ko. Mah le hmun le hma cio te ah dir peng i amah Pathian sawm i amah Pathian au bu te i kalpi nunpi kan duh. Cu vialte cu kanmah hmun te kan rak dirnak thawng nih khan hi CLC innpi hi fek ṭhup in a dirter peng ti zong kha langhter ka duh. Committee 12 kan um. Committee 12 hi hi tahchunhnak ah a thir hna kan si ko lai, mirang lei hna kan si ṭhan men ko lai, timbo si hna kan si ko men lai. Ai dawhnak a pehtlaihtu vialte hin pakhat pi ai dawhnak le a ṭamh vialte le a pehtlaihtertu vialte hi committee kan si ko hnga. Committee zong nih mah le hmun le hma cio ah kan daithlan sual ahcun ai pehtatnak te kha ai zuh sual ahcun innpi ai ṭhat dih ding a si. Cucaah committee 12 zong hi kan biapi tuk. Kanmah le kan hmun le kan hma cio te ah felfai tein le tlolh lo tein hmun le hma cio ah ṭhawng ngai dir ko hna sih. Cu vialte cu ai komh hnu ah inn pakhat kha fekfuan em a dir bantuk tein hi kan Khrihfabu kan cawl kan caknak thil vialte hi te ah hin nangmah khan biapi tuk ti kha langhter ṭhan ka duh ko, nolh lengmang ka duh ko. Ministry pakhat ah women ministry hna hi va ṭhang ngang sehlaw 199 tiang va kai ko va kai ko hmanh sehlaw outreach ministry hna tu hi 30 va phan sual selaw a bau ṭhiamṭhiam. Cucaah kan ṭhan ning zong kha i ruang te ciam kal khawh tikah khan inn pakhat a tling ti zong kha langhter ṭhan ka duh. Cucaah kanmah le ministry cio ah committee cio ah Bawipa nih kan thiahmi le Khrihfabu nih kan thiah ciomi kanmah le kan hmun kan hma cio tiah fek tein daithlang lo tein a rian thiang kan ham vek dir hna usih law cutete cun hi Khrihfabu pi nih hin Bawipa sunparnak kan langhter khawh ko la ti kha hika zawn ah chim ka duhmi cu a si. A si ahcun cutiin a rian thiang thiah ve mi minung nih a rian thiang kan ṭuan ve tikah zeidah thil um ve cucu zoh ṭhan ka duh. Marka thawngṭha ngan pahra 28 30 ah khan Peter nih Jesuh kha bia hal ve bak. Hika zawn te hi va langhter ṭhan ka duh. Cuti Pathian rian nan ṭuan kan ṭuan tikah zeidah kan hmuh lai? Cucu Peter bak nih Jesuh kha bia hal ve. Jesuh nih a timi cu Peter nih a timi cu a si ahcun a ti kannih hi tah zeizong vialte kaltak in kan in zulh ṭung tiah a hun ti. Jesuh nih a thawh hna i a ti a inn siseh a lo siseh a unau siseh a farle si hna seh a nu siseh a pa siseh a fale si hna seh keimah hi thawngṭha ruangah a kaltakmi nih cun tam chinchin in atu chan ah hin a hmuh hrimhrim lai. Inn siseh, lo siseh, unau siseh, far siseh, nu siseh, fa siseh, a let zakhat in a hmuh lai. Cun hremnak zong a hmuh lai. Cun a ra dingmi chan ah hin a ti zungzal nunnak a hmuh lai tiah a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cuti i Pathian caah Khrih caah Khrihfabu caah nai pek tikah na caan na pek tikah rianṭuan na theih hnu ah na caan na pek tikah na motor meng nih a theih tikah datsi nih a theih tikah na neihsia chawfa nih a theih ve tikah cucu alak a si lo alak a si lo Pathian nih kha thil vialte kha khonpiakmi na si kan si ti kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. A ngaingai kan ti cun inn pacah thla kan cam. Khrihfabu caah thla kan cam, miphun caah thla kan cam, mizaw caah thla kan cam, a hrin ṭhan lomi an caah thla kan cam, dinnak einak hna nih a ṭemṭawnmi hna an caah thla kan cam kan ti lenmi khi anmah ca lawng a si lo. Anmah ca lawng a si lo. Kanmah ca hmuh te ding kha Bawipa nih ṭha tein khonpiak vemi kan si ti kha zeitik hmanh ah phil hna hlah usih. Khrihfabu caah volunteer in na tem na tuarmi vialte hi Bawipa nih an hngalhpiak peng, an khonpiak peng, an ṭialpiak peng. Cucu taksa zongah nangmah a kir ṭhan ve lai i khi zungzal nunnak vancung ram zongah a laksawng tampi Bawipa nih chiahpiak vemi kan si ti kha philh hrimhrim hna hlah usih. A donghnak ah thin ka duh. Khrihfabu caah, Pathian ram caah na tem na tuarnak vialte hi nolh ṭhan ka duhmi cu Bawipa nih ai cinken peng. Pakhat te hmanh mi ca thil ṭha ka tuah na timi khi Bawipa nih an philh piak hrimhrim lo. Zei bantuk na tuahmi thil ṭha kan ti la cu mi caah na tuahmi thil vialte khi a lak a si hrimhrim lo. Bawipa nih cinken piakmi na si. Na lung a dongh cuahmah caan um ko lai. Na tha bat tikah Khrihfabu caah nai pek khawh lo caan zong lungdong caan um ko men lai. A caan caan ah ziah hmei hi kai ngol la na ti caan um ve men ko lai. Sihmanhseh na thazaang a ṭhawn khawhnak ca dingah cu na celh na lo te na ṭuanmi thil vialte kha Bawipa nih an cinken piak peng. An cinken piak peng. Nihin ni ah nangmah a kir colh lo hmanh ah fanu caah fapa caah Bawipa nih a ka chiah piak, an chiah piak ti kha zeitik hmanh ah philh hna hlah selaw Pathian rian ṭuan kan timi hi vawlei cungah rian ṭha bik i ngaichih lo dingmi rian ṭha bik a si. Pathian nih na ṭuanmi vialte ai chinchiah ko caah zeitik caan hmanh ah lungdong lo tein amah Bawipa nih rian an hrawmh chung te hi lungtak thintak tein ṭuan ko hna sih. Hi Khrihfabu ca le Pathian ram kauhnak caah nangmah theng te kha an herh ko ti hi kan chim khawhmi siseh law Bawipa nih a ngaitu vialte hna nan caah letzan thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.